Loron di'ak ba maluk sira hotu ne'ebé mak agora daudaun asiste hela Tatoli Atuál iha Kuala Lumpur, Malaysia. Maluk sira, Primeiru-Ministru Timor-Leste Kay Rala Xanana Gusmão ohin to'o ona iha Malaysia hodi partisipa Simeira ASEAN ba dala 47, no sei hahú iha loron 26 to'o 28 fulan Outubru, iha Sentru Konvensaun Kuala Lumpur. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão tun husi aviaun halo kedas inspesaun ba guarda onra husi ofisiál no pesoál na'in 28 husi Primeiru Batallaun Rejimentu Real Ranger, hanesan serimónia bainhira to'o iha Kompleksu Bunga Raya Aeroportu Internasionál Kuala Lumpur. Aviaun ne'ebé tula xefe delegasaun Xanana Gusmão ho ninia ekipa tun iha Aeroportu Internasionál Kuala Lumpur iha tuku 12 liu minutu 15 meiudia, no xegada ne'e hetan resesaun husi Governu Malaysia, ne'ebé reprezenta husi Ministru Komunikasaun Malaysia, Datuk Fahmi Fadzil, iha Kompleksu VVIP Bunga Raya. Xefe Governu Xanana Gusmão ho ninia delegasaun Timor-Leste sai husi Dili ho aviaun 8GG 996, Aero Dili, ho totál pasajeirus 50 husi grupu dansa kultura, mak hanesan Sanggar Santo António, Timor Furak, Lesival, grupu reprezenta Oekusi, Laclo no mós Ataúro. Iha ninia viajen ofisiál ne'e, Primeiru-Ministru hetan akompañamentu husi Ministru Transporte i Komunikasaun, husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, no mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, i no mós Diretora Jerál Gabinete Primeiru-Ministru. I akompaña mós delegasaun ne'e ekipa média Timor-Leste kompostu husi jornalista na'in 11, husi órgaun komunikasaun sosiál hanesan RTTL, Tatoli, GMN, SM News, STL, Timor Post, no Media One Timor. I remata iha VVIP Bunga Raya Aeroportu Internasionál Kuala Lumpur, protokolu no Embaixadór Timor-Leste ba Malaysia, Luzaldo Gaspar, dirije kedas xefe governu iha konvoi espesiál ba We Hotel, hanesan fatin deskansa ba xefe governu nian. Husi Kuala Lumpur, Malaysia, ha'u Digna Serrão, Juanito Soares, Tatoli. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.